Gomeni Jerry agus tá foiilteú beige chlána seachtainna seo. Sé át stúrthid holtascioltóí éan leras ó marchú a bheits córalum ar a glár seo a nocht. Is a gaiisiil mún a gunnta hebredáran ar a gua i mélónasa 1939. Tá anhainte go le cuasaí politiocht arnú tá sé séblianna déag mar hanadúir le fina fáil. Agus arnú mai de le cuasaí cóiltuisce tá bainte go lei sin ó bhí seach aige scoil. Go dtíobhann is an 1969 i ceapú mar áit stiúrthóide. Céad míle fáilte, Lóras? Chuir míle mar go tháir sin agus tá anáthas ar an bheith an seo leat. Agus anáthas ar an héanú bheith an chumá. Achará náid a siar go dtí 1969 post mór fád a lán aimsireach bheith áit stiúrthóiste chuí? Se isdóch is slí níd sé chu fada sin ar a bhíon tú dul siar a bhthirín na smaointe, ach is cinnte go bhfuin mé antainanamh go deo as bé mar áit stúrthóir ar an gcoltas agus de bhil mé le daine brathe ní amháin sa tír seo ach ar fud na cruine freisin. Anú bhí tréh sé díontead mar uachtar an roimh sin ar chuide sé sin le de fost áit stúrthóir. Na cuidigh sé tách mé mar uachtarán ag cógáil an cóiltais i 1960 go thug, so bhí tréh sé trí bliana an sin, a tháinig mé thar náisiúríis mar uachtarán ina dhiaidh sin ar fad trí bliana freisin. Agus ag an am sin de bhí géargáil le forbairt a dhéanamh ar an cóiltas mar buíoch an cóiltas i 1961, ach fós de bhí roinnt fá ebre le déanamh chun é an neartú agus é a leathanú chumá. I be chi bhfuil sin séad go bhana siad go éire tú as nó sin go níar le TDS nó bhfuil ní a d víns táchanna teide lena. Ne chuonn ceistem go fó rénos agus cúpla óir a bhí seag tastáú mé sin a dhéanamh ach de réad dámh tá táart choirile agus na bhil sáasta go leanana mé raibh buchas mór le déad a cuasaí sláse go hanháil gom agus istó a gohfuil neartanm go fóil a ré. Buchas le dí tá chlein taú breanú go brabal aíart agus na legaddíú. Nes nar a chuta isistecha do efic le híh áir stúrthóid. Chla me go be cean ganna chéad letra chuí scríb tú ná ag Charlie Hoí agus ní letir an deas a bhí an. Well an céad letir a scríb mé bhí mar a Lo Johntas mar i raibh ár difiic ná fac mar sinna ben agus de forméid dúil tú anna hapa go Jo a chun sin de scríb mé litir nach raibhró jaas agus a bhí har a bheith dána agus gáán í sin de forméid cuire ó Charlie Harry a bhí mar agadis ag an am dalisteach chun bóla leis agus dia mé sin Mr. Brown agus Sylvester McConvey tacht isteachlum. Agus is cuilam ag an grinú sin bhí sé annahimúil go deo mar níor thug sé mórrán ardar a mídósach bhí sé leir le Seamus agus Sylvester agus tá cai sé timppla go thoban agus chuir sé ceistearm. Cén bhéad airgad a bhí ag testáil luid agus don óid bhí cardan mór airgad á Lorg agus dúirt mé éon mhíle díag. Don bhlíon omláin sé don bhlíon omláin. Cén bhéad bliana mí atá fácha níos, bhfuil tá seach mí fácha. Tá mé chun 10 míle thuirtit chu eile don bhblion agus an machchan seo beag Johntas blion túla agat, so sin Charlie Hoí. Se. Agus nícíala bile sé letir dúúltacha a fuse mar sin ará. I sin é ddéach agus é istócha is slí nóair a chuméon litir eile sin an 16 a bhí ann, de thug sé faoineara istócha go raibh mé réúnta dáíire agus nach raibh mé chuna go imach go bre siimplíí gan béidir freigra ceta áil a caihí mé rá gur cáraigh an Johnnta sin go mórlíonn mar de bhí ar ar gomas timarí a chuir an móthair doslíam mar á difiic in áras an conire im le lia. Se bhí aring bhí mar in an a lána dhéanamh tuis go raibh Johnntas mar sinna goin. Céar ina siúil an stampa láidir builte nó cihéad na daine is féidir rá a thosa cultas cultúí éan na chéad láíomh. Se bhfuil na daine de buíoch an cóiltas mulin gáir i chuig a haan agus bhí daine an sin cosú le Paddy McIlvenny agus John Keenan agus mar sin agus ba gaoine iad siú a bhí anstúm a go deo ceoltóirí cosú le Leo Rosam mar hapla agus Paddy O'Brien ó Hibridá agus mór ceoltóirí eile mar sin. Bhí mis réúnta óg nó a thostaigh mé fihanné blion díis bhí taií ag na daine seo. A chug mé rud amháin faoi nara go rah ar thar a bheith practicúil in éon rud a dhéon siad, so dala mí a sa lán ón na daine sin agus tá mé go mór faoi comíine acu
agus is dó go bhfuil an náisiún go mór faoi comína. Agus nó mar a leirún sin ar líorrásan agus ar peí ó brain agus na ceúirí mór a leidir pebaí agus fidalléir agus chulahíle ní chur tú einar op, hi go bin saibhre an héin a go tein. Ó gan éon dátíío chu mar. Bhí na déine seo is dó go ba eíonn tóirí iad den scó a bhí anta bhí ád caiidáin aá sa ceol, agus de hiic méid go má gandíine den taiid sin ag an tréhse sin, go raibh gach seans go méo chun ceol hías go mór, ach is dó go de headidir an fód díireach ag an nám ceart, agus de hiigear chu má másrádig go raibh sean segmhaint na hhéan go mbeh simachá sa ceol, Tá leis na fleánna ceol agus mar sin tháinig an ceol amach go poblbli a ré se. Thosa sé bin sin fle ceol na héan tá sé an ó chuin agus náitichaí éagsúla rud. Ro sé sin sa bléin ar a buinte agus a bunaíomh cótas. Sé a bhí gan áras bhí an céad fleiciol is tócha muilinn cear féin, agus bhí úna is tócha bonaóirí an cótais gur nig slúte brathe ag an nám sin, agus caiú a hiiscint, nach raibh spréad choláide sa tíir ag an nám, bhí anna chuid dín ag dólar imircha, ach má échan tú ar an leiciúil déannach a bhí sa cabháin mar hámta, de bhí 300 míle duine i láthair ag an bhleiciúil sin, seachdó chuig fáin géadas na dine sin, Dína óga a bhí anta, so is cinse gur éirí go má leis an smuoine. Agus cin fád ar a héana inis, fiúin gur tún tart stúrthúir, cin fá go bhfuil méid sin tíochtán agus a méid sin tóidir? Is dócha dá seach gur ócáid an phléisiúra atá ann. Ceapan chu má go bhfuil féanúlacht náisiúnta i gceist ag na daine a thaganán, agus mar hápla de bhí phleiciúil na héan sa tuisgat an céadúr imlíana, Beg sé dul go sligach an bhblin seóin. Se ní léon áras faoin a go bhfuil éileh ar na fleán is seo, a ceapan gur féúnacht náisiúnt agus camrádarí na rudí is tátaí. Cén fá nach ra phléisiúil na héan ammol an gcéir ón géitian. Nach chi leis go mbeh se banán cean chuí go blion nó iad seo 6 go blian íana. Tá meid nólan go ar le fadáin. We sin ceist anna bhá agus tám cinse go méid muointe bol an gearh féchan de an lá seo agus sexúil le freigra. Bhfuil tú tú geúnta sú. Bar bhe am héan cinse go rachaí sé neis go mil an gan ó níl égattas ifigóil feitte goin. Ach tá am lán cinse go dúcha siad thnáis. A b beh daine ag díú anníis go mórhór ar gáhíle is sa séideoch. Agus tá mé ag cepa go meid sús le cuaig Iirithas isteach, so tá gach seans go mbeidh bhfuil an cear ina measc don bhblion sin. Agus tíortarlam gur chuid an phléisiúil a bhí i mbeidh an gcear an 1960s leithiad blian uchan go chur sé enim an chóiltas go láidir na pápéid bhí roinn go na sagair sé tuairtimeach, bhí néimsir go brá, agus bhí daoine Fidirgus mar ás strupeiltin nach bhecha in áiti bethe gnám sin. Simór go leor hála an rud céan ó a bhí phléiciúil na hÉireann i gCaisil Mún, agus is cuioin le méid gnám go raibh bantracht na tuathe tuatamach comá, agus de bhí a chlár ar an televís gach seachtain agus cartoons le Terry Willers, agus ithamháin de bhíocht na bantracht na tuathe imhíigh se agus an céad cean le na mise i dhíigh bantracht na tuathe. Ach nuair a éachann tú siar, bhí na hamantí sin nebhar cóach dá réire, Jos go raibh daine ag buint sport agus solt as an rád, ach ní raibh taithí uirnta ag daine áirithe ar slúte ag bailú le chéile. Ach táinis buchas ledí, agus críomhan inis bunaíthe náiteachí, cé méid críomh ar fad inis atá ag cóiltas ceoltarí? Tá gá céad fithe críomh gan inis, agus tá siad ag cóig tíortha díobh ar ceara mórrain i láman na hhuaire, So má haon tú chun na Rúise tá créibh i Moscó, tá créibh é sa Tapán i Tokyo, is féidir le dul go Sydney nó London nó áitecha eile, agus chu má le sin Meicá heasan is tá cead a créibh chun sin, tá gá cean san Argentín, tá cean i Chile, tá cean i Colombia comá. Tá sé sinna fás anna hápaic, ní is a gom chuna héamh ach tá simagan ina le héad. Sin inis ar fud a dána láráis, ach bhfuil spéise bithe ag nó ceirtá suas ide abair loch na gaaltocht inis, ní hinnarid sin críomh háiltas a bhíns na cean tar gaaltocht a bhfuil.
No, mar is dócha an gaeltacht is sampla an féin ar an cultúr é, tán cultúr bio sa gaeltacht, tán gaeilge bio, agus is dócha an gaeltacht sé sin tabar an cultúr, so beidhgar is sin cean des na cóisne, ach ní léan áras fóin á, gwell an gníviacht ar fad sa gaeltacht ó hefan chiol, rinki, agus go móvo rinki ar an seannos, agus, you know, tamid galéar go mór fóin comín ag an gaeltacht mar, ach wán go raib an gaeltacht down ins na cuaigadí agus na seascadí, nor a bhí raint díine gari dúltach ag a fiú wán nivnach ó hefan na gaeilge, is na gaeltachtí, a hasan ford economic change for to gloire machas cultus balayer for to the vanness cultus nach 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 rabanch for kehene ohne ohne neuron neuron anebe ja vishi maruni er call the moon august the vormelian chin august the vishi igmona igalashta gueltukta lemurisho canada eran wirio igiri Agus bhíoch mise an freisin, so is tevistig den ceircail sin a bhólam an le céile. Ra chuide go sheoltóirí mór an na tíre ag imeanais? Is dócha go raibh leadas na sheoltóirí ann ag an am bhí cúchéad nó cácéad nó trícéad duine formhór acu sheoltóirí duine cosúil le Paddy O'Brien agus Leo Rossum, Sean Ryan agus Brian O'Doherty agus duine den taidh sin agus caithí mé rá go bhhuiine mar go léir an tanamhas iad a bheith ann. Díine uisle a bheithiad i ngach slí, agus nuair a bhíonn siad agat mar cairde, thugann sé sin misneach agus dóchas, agus is cinnte go thug siad misneach domsa an lá sin. Anéar, fan le níos mar siad a hile bei tíle cosí san ar bál Lourais agus sibse sa maile, má éidin si barod céna íana, áirt stúrthúr, choltas gioltúrí éirin, Lourais ó marachú a córa linn nocht. Bé ma dér eis, héis na uagrúisa. Két fáilt rúbar eis egin glár kóra agus Lourais ó marachú a kóra limonocht. Da wíntir bala Europ, nú, gynion deag rás darban istahú, iach sib hén. Fáskú gus tógú as drám ór pabloch danachú? Ise, da bhí ma aher mar a hárle, bhí se gníifach i dhrid na sírse, ach ba as berkan head sasana da ma wáhir mar a hárlean. Agus... Cé casú ar i chéliad? I Sifratan, bhí me aher i gobarán ar fad tamil. Agus dan oi, bhí me anna bhóra álachas ma aher go rebwintaga le trid na sírse, agus is stókis lí go bhfuil an poblachtánachas céna a gom hén. Agus tá? Tá se, ins na cuaigadí cahas trefse sa campa gaven ar an gorach, agus caimer ag a coig se sinni bhaim orm go mór, Mar de bhólas an sin le mór phoblachtánach go raibh an gaelachas agus an tíagrá go smior anta. Agus bhí seans na gcoinn díospóireachtaí a dhéanamh ar céan sáis tír a bhíoch tástáil, bhí mar a caint faoi féinúlacht náisiúnta a hen tún na tíre agus mar sin. Agus ag an am sin bhí daoine cosú le Rory O'Brady ar dhéiste go raibh anam agus Snéi bandecha sin. Bhí dahi, ma leis gael dahi O'Connell an cuma. Agus is cuinlam rar bhí mise an délig rúri agus dahi as an gompa ag an am sin. Ach na dína seo, dína braha ai délica a bhí anta. Ratú hén, ratú san ai arra é? Bhí mise glúisach na poblachta ag an am, agus ceandas na cúisina is dóca ná, Cap mé go raibh cosar bhlog á dhéanamh ar na náisiúnathe sa tuaisceart, agus nach raibh aon áard á thuirtar sin a cé go raibh mar i gcónaí a caint faoi cartana agus ahéon tún le tíre. I bineann sin dhíir isteach le go le déile le cúsaí polaitíochta. Well, is dócha go bhain sé sin go mór leis gan aon áras, mar de bhí sé ag teastáilú an is dócha a bheith páirteach is saol ó náisiún, agus comála sin de bhí sé teastáilú an seirbhís a thuairt, agus comála sin de bhí mé a ghéirí leanúnachas a cinntiú in san aireacht a bhí a gcoinn sa bhaile. So
Agus tá an áhas orm go raibhann sean sin a gáim. Acha ó híomh do chuid polatíocht a tú de hana dúir in isle sé blina déag bala ir go... Tá, táach mé dosach í nóca seacht mar a hárla. Fína fáil. Fína fáil. Fehan áchud. Se. Se. Agus tá mé mar orláir í an is ar cúrsaí cultúr agus cúrsaí elíana comá agus cúrsaí gaeltachta. Agus caim ar ág bhfuil mé buint an tenabás a comáli sin Is dócha go dúgann sé ardán dúing á dúramí an nóchta, beidir go mbeag puinteacan a gwein le polisathe agus comála sin gur féidirú linn scrúdú ar polisathe na dála comá. So tá an áhas ón gáis. Inéan tín túnis le chulúthórta bín sér bunna ag fíon a fáil? Well, tá mé rád cinnse fai rád amháin, go bhfuil sé níos fear bheith istig sa ceorcail agus a géirí do thuramí féin a chur chuntosaí, más rád é nach bhfuil rudí nach bhfuil tú sásta leis, gur féidir iad a athrú, agus comála sin beidh na daoine maithe a aimsiú, agus beidh a thuramí a chothú adring héin. So ní féidir rá riomh go bhfuil tú go thomláin sásta le éon fártaí ach ó máthéamh se tá mé sásta go bhfuil méon san pártaí cart. Tá rud mór ar buna go le hí ráhíle agus a séide garnú sé futí. Comóra céad blion á dhéanamh goin ar éirí amach na cásca agus tá club ar a tuchtar the 1916-21 club. Agus tá siad agus tá méh páach in san obair seo, go bhéte mééis a bheith cinnte go méid commóra ceart don phobal ar siúil, ní bháin ins na caharacha ach ar fud na tíar a freisin, agus tá mí géir í sean sa thuirt a gachdraim go bhhaú a bheith páach in san obair sin. Ní giimeachtó scéal na bulatíochta a bhfuil se socrí a í ce méid fleithiúil na héan an bblion sin. Níd sé socra go fáil ach tá lán cinse go méid ar a leid chuigígatas nó be a cean ó chuigígatas. Tá go leor ar aráhíle sa séide. Tá sin é ddíach mar is dócha tuis go gáhíle sa séideoach a bheith gáin, Tás go bhfuil mid a caiin faoi cuasaí cultúrtha is dócha go bh ré le baltí áirithe an ócáid mhór sin a bheitthe cá. So ní lisbinn go fáil cén áit a bheith sé agus cinse go méid ócáid speisialtáin. Caint ar bulatíochta Lóra, sean nó fearmóra le Páric Mac Píris, fearmóra le rá, tá baint bóra le funadúireachta fír sin na chúil. Sí, tá mé mar caihéarlach ar ó 1968. Agus an táim sin, bhí anna chuid amachtaí a gwein, de bhí glóriam, anabhóriam le glia, ina raibh suas le céad aistóirí profesiúnta, Bhí scolan fíirse, gradamann fíirse, agus anna chuid fáil seán. Ná, séadar tá fácha níos ná gradamann fíirse, blant a gradam ar gwine fíle gach blíam. Ach tá méag súil beidir le gáhíle agus a séide ach go bhéta míis an nóchantí dhéanamh ar an smuoinemh sin a ríis. Hir ar a smugta sé do chuimirú Iarsmoláin nó áiti dhéana a gaiimine an fíorsaí. Bhair sib se mór an tuairisceir sin nó bhfuil se ban an mór an cún na thuairtá be a níar a dís ar a dhé? Well, bhí an áhas am a clás go raibh sé sin ag tarlú. Mar tá ras mochas dócha ar ceandas na háiteacha is starúla agus is simúla is saol an fíorsaí. Agus ba bhrealín cáhar a thuirt agus dat nó tá an anna chuid daine ar cóirt chuig Rosmóc agus a bheith se go deas dá méo forbar déintear. Se. Déta bheit a hí gahíir sin sem a chuir maiid agus déta bheith mar uachtar an na héan. Chamá le bheith áirt stiúra thuir ar choltas. Sin rud a bhí go mór san nuíocht ar bhíon tochan ar bun go ratúga le roiich. Sé mar a hála a tháinig daine chuim me an nám. Díine áirithe go ra buinteá le cuasaí táchán agus tíir siad orm anam a chu a raig í thoach bhí leisce orm an é sin dhéanamhacht íon méach na bhéir agus de bhí orm áilach a dosach chun bhéting na hanam naána áil ó fithe tochttaí dá agus seanadóí. Agus fu méach go tappaigh go raibh sé sin agam. Comála sin tháinig anna chuid daoine chum le taíocht a thuirt ó théobh cadrah poblí ciste chuir le chéile agus mar sin ach mar a hárla de bhí sé socrathe ag fianana fáil ag an nám
gan iarrthóir a chur sa rás. Ceap mi se go cór go mbeach iarrthóir ann. É déir gan óas dócha chun an brata comádic Follingt agus an gaelachas agus an poblachtánachas a chur chuntasaí ach toisc nach raibh sé teastáil ag an am ón ceanara bhí raibh sé teastáil uimse aon dáil sé dhéanamh sa pháirtí so de tharraing mé siar ag an am. Haran tú siar le brú ó cheanarí na fáil? Well, ní dona go féidir brú, dúirt sé lom nach meach sé sásta go meach mé dolaráig mar go raibh sé socrathe gan iarrthóir a bheitthe cá. So, de clach mé le sin, cé go raibh sé caiim ar ága raibh sé taistáil ó anna chuid tachtaí dála agus seanadóirí go rocking a raig ag an am. Agus nach gear a bhí sé a garú fina fáil, mar beidir níl samúil sé fíorn ó brégach, ach nach ra caintán go rá íorta ag i gceanar nó ag fina fáil ar chuinean nó beirstéile ruich sa tóchan sin na dosach. Sé, déir go raibh sé sin fíor chumá ón méad a bhí cloiste gomsa go raibh ach is dócha tois go bhfuil do dúil tú. Is dócha siad a bhí gceist ná féidir personality mór mar sin mar a bhí cósaí. Ná a tú hén de personality go mór nach chuilúine. Well... I gceapá guíine an mhá gáine fá céad bheith ón. Yeah, well, táim cinnte faoi rud amháin caim é sin a rá, ón méad tácíochta a bhí á thairiscin dom ag an am chu sé sin úna orm. Agus ní mé caiint faoi duine amháin bhí na céta ann. Agus na duine a bhí ag caiint lom, bhí taithí acu ar toghcháin roimhe sin freisin. So i slí ceap mé tar éis tamaill dar nóid de bhéarcháirin tríal a bhaintas, ach más rudaí go raibh sé an sa gom a bheith mar iarrthóir, ní éon áras faoin á go néanthing an iarracht dul chun céine dhéanamh. Bala iart. Bheith muid fáil cuide inni bhaid a chuile gearas an uachtar. Well, bear lam sa cuide bheith an glá seo an is. Ní le neach le nú méid ach is deasar an suantas na réadúirí bheith éidan sin, bhfuil an cean óid a go dúil? Well, ba cór go mbeacht dár iarra mar tá mé is dóch im fáin iar ó bhí as ceirb bliana díoch díis. Agus caimé seo rá ní héon úlach é a chuhhaart agus tá anáhas orm gohfuil cé lelik. Is trúa nach bhfuil mór an dí bhain ach sin mar atáin saoil. Ról tú an deúidir riamh a híal, ról tú deach miscúil riamh. No scrínam nar bhí an óg béad sé ó seach blianú mar sin go bhór mé blas saidir ach ní raibhán ach spúóg ach nó ní raibh las mud i sin. Agus tá as orm nár chuig mé ar mór. Tá an ceartad mar an óra an ólach tú tíile níl cen saidir a tááis agus cóáir dechas faoin na grad meile fuir tú gathe a híl freisin nach chuil amáin láirte ar a buniuach. Síl fadad agus gur míle maithe. Gur míle maithe a bhhairt. Sin éna sé Lauras ó Marachú áirtstiúr chuir choltas ceoltarí éan agus sin éanna te bhá go muid cuasaí be mar libirí le chuna dé in teachtainse thugain agus chlára lein idir a dálín chunig í héin a caiint a córa agus a ceol, agus ar a de behele, go do go dé sláintse ar fad. Gur maith.